Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 1886 hk'awꞈ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ lawn hpehꞈ la leh, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve meh. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Joseph Scriven k'oˆ ve, yawˇ lehˬ chaw Dutch maˇ heˆ k'o Ireland chaw ceuˬ hpehꞈ ve meh. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ cuˇ caˇ liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo college maˇ heˆ k'o university awˬ hk'aw lo gaˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ henˇ peuˬ leh, saˍ laꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ miˇ htawˇ kaꞈ heuˆ tuˬ te leh dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ maˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo, cuˬ hk'aw ce loꞈ e leh, cuˬ hk'aw le awˬ hk'oˆ ce leh iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ suh ve yoˬ. Hk'e maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve hk'e peuˬ la htaˇ, oˇ Joseph Scriven chi kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ maˇ g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chi pa taw mvuhˇmiˬ kaꞈ baˬ leh, yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ le Ireland chi baˬ leh, oˇ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ Canada mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve le, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ la ve hk'e te leh, hk'e te leh kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ teˇ tcuhˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ daꞈ daꞈ jaˇ leh haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ tuˬ dawˇ law taˍ ve meh. Hk'e te leh hk'awꞈ nyiˇ shiˉ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ meh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ naˍ ve gaˬ la ve yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo leh maˇ maw k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ suh k'ai ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ lehˬ, Joseph Scriven yawˇ a shaꞈ 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ veu nyi taˍ le. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ tuˬ dawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ. Chi pa taw nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo le vawˆ yiˍ chehˇ ve yaˇ paˍ chaw haˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ dawˇ nyi ve teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ k'o, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Chi pa taw le yawˇ awˬ yanˇ g'a hk'e haˍ ve chaw yaˇ hui htaꞈ ga tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chi hk'e chaw haˍ g'awˇ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo 10 hk'awꞈ hk'e oˇ hk'e te nyi ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi pa taw oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha gawˬ leh ve hk'aw lo cawˬ la ve meh. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve hk'aw lo chehˇ ve awˬ e oˇ mvuhˇmiˬ Ireland mvuhˇmiˬ lo awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha, na ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ hpfuhˇ chehˇ ve leh, Joseph Scriven yawˇ htawˇ kaꞈ hpu shi maˇ cawˬ oˇ geh k'awꞈ e tuˬ. Chi pa taw chehˇ vuiˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, na ve gawˬ ve dawˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, liꞈ hpu g'aw ve maˇ k'oˆ, awˬ e htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ maˇ k'oˆ, hk'e te liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ dawˇ sha gaˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ hpfuhˇ htaˇ mawˬ htaˇ, g'aˇ va leh bon lawˬ ve hk'aw lo te ve awˬ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh, bon lawˬ ve hk'e awˬ g'aˇ g'a ve hk'e liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ 1886 hk'awꞈ htaˇ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la leh, teˇ kaˉ le le chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve miˬguiˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ ve cawˬ ve hpehꞈ sha ve dawˇ haˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le ponˬ maˇ g'a ve lehˬ, dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ tawˍ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'o naˬ ve gawˬ ve, teˇ pawˆ k'o luˬ ve sheˆ ve, teˇ pawˆ k'o le dawˇ haˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ la ve cawˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ lawn hk'aˬ ma hpfuhˇ htawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, yuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pfuhˇ ve awˬ vuiˬ dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga g'a leh ngaˬ hui htaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw g'aꞈ k'oˆ ve Scriven bvuhꞈ ve le, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ te peuˬ. Bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o, dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma mehˉ k'ai le. Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ maˇ te k'o, hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ tuˬ le k'oˆ liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shuˍ shaꞈ ve meh. Dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va veuˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ.